Ҫуркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мариупольти ҫуртсене юсанӑ ҫӗре Чӑваш Ен те хутшӑнать. Чӳрече тӑвакан пӗрлешӳ черетлӗ пулӑшу ӑсатрӗ. Пулас салтаксем Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче вӗренекенсем ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе тупа турӗҫ. Вера Кузьминасӑр ҫулталӑк СССР халӑх артисткине Ылтӑн маска наци премийӗн лауреатне асра тытса асӑну каҫӗ иртрӗ. Раҫҫей экологи операторӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Денис Буцаев ҫак кунсенче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре пулчӗ. Малашне Чӑваш Енре икӗ пилотлӑ проект хута каймалла. Усӑ курнӑ таварӑн иккӗмӗш пурнӑҫ пур-ши? Иккӗмӗш ҫеҫ мар, виҫҫӗмӗш те, тӑваттӑмӗш те пур. Ҫирӗппӗн хуравлама пултараҫҫӗ хальтен хытӑ каяшсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Пӗрре усӑ курнӑ япалана тепре завода ӑсатса унран тепӗр усӑллӑ хатӗр туса илес тӗллевпе Чӑваш Енре те курӑмлӑ ӗҫлеме палӑртнӑ. Органика каяшӗсенчен тӗслӗхрен РДФ хутӑш тума палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ объектсене хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫак технологисене алла илсен пуласлӑхра полигонсем валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем пушанӗҫ. Чӑваш Енре ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлени курӑнать. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне пурнӑҫлани сисӗнет, терӗ Раҫҫей экологи операторӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Денис Буцаев. Федераци хыснинчен ҫак проектсене пурнӑҫлама 95 процент таран укҫа уйӑрма хатӗррине пӗлтерчӗ вӑл. Малашне тарифсен хакне пӗчӗклетме май парассине палӑртрӗ Денис Буцаев. Ҫӳп-ҫапа тирпейлессипе ӗҫлекен комплекссем Патӑрьел, Муркаш, Канаш районӗсенче 2024 ҫулта концесси килӗшӗвӗпе хута каймалла. Раҫҫей Федерацийӗнче 51 хутчен кайӑк-кӗшӗк грипӗ, 558 вырӑнта уртаракан чир, 116 хутчен сыснасен Африка чуми пулнине шута илнӗ. Ку кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри кӑтарту. Чӑваш Енре ку енпе мӗнле лару-тӑру пулнине правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре тӑватӑ тӑрӑхра уртаракан чир пулнине палӑртнӑ. Пӗр тӗслӗхре тискер чӗр чун, виҫҫӗшӗнче килти выльӑх ҫак амака ҫаклатнӑ. Уртаракан чире юлашки хут республикӑра юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Канаш районӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ Юнтапа ялӗнче пурӑнакан хӗрӳ линие килти йытти чирлени пирки шӑнкӑравласа пӗлтерет. Тӑватӑ ураллӑ тусӗ йӑшни пилӗк кун ҫитнӗ. Уйӑх маларах йыттӑн тилӗпе ҫыхӑну пулнӑ иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен Канаш районӗнче карантин. Вӑл икӗ уйӑха тӑсӑлать. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Ҫӗнӗ Юнтапа ялӗнче пурӑнакансен икӗ уйӑхлӑха тискер чӗрчун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе амак чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Килти выльӑха уртаракан чиртен вакцинацие тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 360 пин пуҫ выльӑха ку енпе укол тунӑ. Тискер чӗр чун пурӑнакан вырӑнсене утӑ уйӑхӗнче 26 пин доза апатпа пӗрле эмел хурса панӑ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ ан сарӑлтӑр тесе те республикӑра нумай ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал тӑхӑр уйӑхра 5421 кайӑк-кӗшӗке тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 5202-шӗ килтисем. Тӗпчев вӗҫен кайӑксен грипп ҫуккине кӑтартнӑ. Раҫҫейре кӑҫал сыснасен Африка чуми пуррине час-час шута илнӗ. Чӑваш Республикипе чикӗллӗ регионсенче те ку мура тупса палӑртнӑ. Тутар Республикипе Чулхула облаҫӗнче ку енпе лару-тӑру япӑхрах. Ҫак асӑрхануллӑрах пулмаллине кӑтартать. Патӑрьел, Елчӗк, Ҫӗрпӳ районӗсенчи пысӑк комплекссем патӗнче юлашки вӑхӑтра хир сыснисене курма пулать. Канашлӑва хутшӑнакансем тискер чӗрчунсен йышне тишкермеллине, кирлӗ пулсан вӗсене чакарассипе мероприятисем ирттермеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва, чыса никама та. Паян Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн вӗренекенӗсем ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе тупа турӗҫ. Пиллӗкмӗш класри 136 ҫамрӑк малашне кадет ятне вӗренӳре те, ӗҫре те тивӗҫлӗ тытса пыма шантарчӗҫ. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшне календарьте хӗрлӗ тӗспе палӑртман пулсан та ҫак кун Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн лапамне пуҫтарӑннӑ кашни ачашӑнах пӗлтерӗшлӗ. Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе, кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса вӗсем сумлӑ хӑнасем, аслӑ юлташӗсем, ашшӗ-амӑшӗ умӗнче тупа тӑвасса чылай кӗтнӗ. Перед своими командирами и товарищами быть верным и преданным своему Отечеству и кадетскому корпусу обещаю свято хранить и соблюдать традиции. традиции армии и флота Российской Федерации, хорошо учиться. Кадет йышне кӗнине ҫирӗплетекен кӗнекене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен илни ачасен асӗнче манӑҫми йӗр хӑварӗ. Тупа тунинче пытанакан вӑй сире вӗренӳре, хӑвӑра халалланӑ ӗҫре вӑй парса тӑрӗ, пулӑшса пырӗ, палӑртрӗ Олег Николаев кадетсене саламланӑ май. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас ӗҫ ача сачӗсенченех пуҫланать. Ку енӗпе тивӗҫлӗн тӑрӑшни Чӑваш Енре кадет юхӑмне ҫулран-ҫул аталантарма май парать. Ачасем ӗнтӗ кӑҫалтан сентябрьтен апат укҫасӑр хӑйсем тӳлемесӗр ҫиме пуҫларӗҫ. Тумтир та ачасене пурне те хамӑрах тивӗҫтеретпӗр. Пур ачасене те ӗнтӗ пӗр хамӑрӑн ҫӗршыва юратма, кирлӗ чухне ӑна хӳтӗлеме вӗрентсе пыратпӑр, ҫар ӗҫне чыслама хутшӑнтаратпӑр. Пӗлтерӗшлӗ документа алла илни яваплӑх туйӑмне те ҫуратать. Чӑн-чӑн кадетсем ҫеҫ ӑна шкултан пуҫласа ҫар академийӗ, служби таран типтерлӗн упраса ҫитерме пултараҫҫӗ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикинче пурӑнакан арҫынсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫывӑх ҫыннисене медицина, социаллӑ пулӑшу парасси пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен каялла таврӑнсанах тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме май пур. Медицина енӗпе ыйту пулсан вӗсен тӳрех Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне ҫул тытмалла. Реабилитацишӗн малашне Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ, республикӑри кардиологи диспансерӗ яваплӑ пулӗҫ. Паттӑрсене телемедицина пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтерме хатӗр. «Надежда» санатори те ҫар операцине хутшӑннӑ ҫынсене йышӑнма пуҫлать. Аппаратура йӑлтах пур. Кашни ҫемьен хӑйӗн социаллӑ паспорчӗ пулмалла. Ку ӗҫе муниципалитетсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара вӗсемшӗн Чӑваш Республикин ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ертсе пыракан ведомство яваплӑ пулӗ. Унта специалистсем ҫемьери лару-тӑрӑва шута илӗҫ, кашнине мӗнле пулӑшу, социаллӑ хӳтлӗх илме пултарнине палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Пӗлсен, наука хушнӑ пек ҫитӗнтерсен пахча ҫимӗҫ калӑпӑшлӑ тупӑш парать. Ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче ҫакна тахҫанах туйса илнӗ. Сӑмахран, кунта хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан им-ҫам ҫине куҫнӑ. Малашне предприяти ку енпе аталанса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. 2022 ҫулхи пуш уйӑхӗччен теплицӑри пахча ҫимӗҫе Норвегирен кӳрсе килекен минераллӑ удобрени пулӑшнипе ӳстернӗ. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнсан хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсем ҫине куҫнӑ. Ҫур ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн хамӑрӑнни шанчӑклӑрах пулнине палӑртнӑ специалистсем. Халӗ эпир Раҫҫейри удобренисемпе усӑ куратпӑр. Вӗсем ют ҫӗршыври удобренисенчен те лайӑхрах, тухӑҫлӑх питӗ пысӑкланчӗ. Теплицӑри хӑярсемпе помидорсене ахаль ҫӗр ҫинче мар, минераллӑ мамӑк пулӑшнипе ӳстереҫҫӗ. Улшӑнусем ку пайра та пулса иртнӗ. Ӑна Польшӑран кӳрсе килнӗ пулнӑ. Халӗ теплица комплексӗ Раҫҫейре туса кӑларнӑ хатӗрсемпе ҫеҫ усӑ курать. Чӑваш Ен пахча ҫимӗҫне пурте килӗштереҫҫӗ. Хӑярпа помидора Камчаткӑран пуҫласа Калининграда ҫити сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Мариуполь хулинче пурӑнакансене Чӑваш Ен тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнчен Донбаса Чӑваш Республикинчен виҫӗ строительство организацийӗ кайнӑ. Вӗсем нумай хутлӑ ҫуртсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Объектсем патне юсама кирлӗ материала ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Строительство хатӗрӗсемпе республика та тивӗҫтерет. Чӑваш Енри промышленноҫ тата энергетика министерстви саккасӗпе Ҫак кунсенче чӳрече тӑвакан пӗрлешӳ черетлӗ пулӑшу ӑсатрӗ. Иван Андрюшкин чӳрече тӑвакан пӗрлешӳре 5 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Ӗҫӗ яваплӑ та йывӑр. Оборудовани хыҫҫӑн ӗлкӗрсе пымалла. Чи кирли – кантӑк рамисене юрӑхсӑра кӑларма юрамасть. Чӳречесем халь Мариуполь валли тӑватпӑр. Заказ нумайланса кайрӗ, ӗҫӗ нумай. Ӗҫне пӑртак таспрӑмӑр, ултӑ ҫын ӗҫлетпӗр халь, шӑпатра тӑма ӗлкӗрмелле. Ку уже ҫӗнӗ парти, хамӑр вӑйпа тоже пулӑшасшӑн. Ӗҫ кунӗ вӑрӑмланнӑшӑн тата канмалли кунсенче ӗҫе тухнӑшӑн пӗрлешӳре вӑй хуракансем хирӗҫлемеҫҫӗ. Инкеке лекнисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма, тивӗҫлӗ условисем туса пама кӑшт та пулин пулӑшар теҫҫӗ. Хальхинче Мариуполь хулине тӑваттӑмӗш машина ҫула тухрӗ. Пысӑк тиевлӗ техника ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. «За нами отчий дом», «Умра сӑр чикки, хыҫра тӑван кил» кӗнекене пахалаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Сӑр чикки» оперӑна пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑлараҫҫӗ. Ҫав кун Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене асӑнаҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫулсеренех Сӑрпа Хусан чиккисене чавакансене асӑнӗҫ. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут иртет. Ҫавна май ӑна анлӑ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Паллах, Куславкка районӗнчи мемориалта митинг пулать. Чӗмсӗр паттӑрсене асӑнса чечек кӑшӑлӗсем хураҫҫӗ. Ҫак куна халалласа республикӑра кӗнеке кӑларнӑ. «За нами отчий дом», «Умра Сӑр чикки, хыҫра тӑван кил» хатӗрлӳҫи Ольга Гурьянова. Авторӗсем вара шкулта вӗренекенсем, студентсем, воспитательсем, преподавательсем, журналистсем тата, паллах, хӳтӗлев чиккисене хӑпартакансен ачисемпе мӑнукӗсем. Кӗнекене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе пичетленӗ. Сӑвӑ, поэма, калав, аса илӳ темӗн те кӗртнӗ унта. Кӗнеке хаклавӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртмелле. Эрнекунах куракансем Сӑр чикки оперӑна та пахалама пултараҫҫӗ. 1941-мӗш, 42-мӗш ҫулсенчи пулӑмсем сӑнарланаҫҫӗ унта. Спектакле Чӑваш Республикин гранчӗпе хатӗрленӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем Раҫҫейри 45 регионта хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗнче гастрольпе пулаҫҫӗ вӗсем. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Чӑваш Енре пӗрремӗш номерлӗ пост проект пурнӑҫланать. Шкул ачисем Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата чӗмсӗр чикӗсем ҫӗкленекенсен мемориалӗнче хурал тӑма пуҫлаҫҫӗ. Унта 14-18 ҫулти ачасене явӑҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑк часавайсем кӑнтӑрла хыҫҫӑн 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен постра пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Кил пушанса юлчӗ. Ҫапларах сӑнлаҫҫӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем Вера Кузьмина вӗсенчен уйрӑлса кайнӑ тапхӑра. СССР халӑх артистки, Ылтӑн маска наци премийӗн лауреачӗ Чӑваш Республикин культура аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ӑна халалласа артистӑн иккӗмӗш килӗнче театрта «Ҫулталӑк сансӑр» ятпа асӑну каҫӗ иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Вӑл ӗҫтеш ҫеҫ мар, вӗрентекен те, тӑван та, тус-юлташ та. Вера Кузьмина ҫинчен яланах ыр сӑмах ҫеҫ илтме пулать. Хӑйӗн ӗмӗрне чӑваш театрне халалланӑ артист тӗлӗнмелле пултарулӑхпа палӑрнӑ. Вӑл 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылянӑ, ҫӗр ытла сӑнар калӑпланӑ. Театр пӗтӗм пурнӑҫ тени те уншӑн пылак сӑмахсем ҫеҫ пулман. Вылять-и, вылямасть-и, яланах театра килетчӗ. Хӑҫан репетици, хӑҫан вылямаллисене расписание пӑхма. Ӗҫе вӑл яланах ҫуран ҫӳретчӗ. Нихҫан та ним пирӗнтен машин та ыйтман, ҫуранах утатчӗ, килетчӗ. Пуринпе те ыр сунса, чӑнах та унтан эпир ыр кӑмӑл заряд илнӗ темелле. Мускаври ГИТИСа кӑҫатӑпа пырса кӗнӗ хӑюллӑ чӑваш пикинче вӑй-хӑват пӗрмаях тапса тӑнӑ. Хура-шурне сахал мар курнӑ пулсан та вӑл йывӑрлӑх умӗнче парӑнма пӗлмен. Вера Кузьминан чи хаклӑ наградӑсен йышӗнче Мускава хӳтӗленӗшӗн медаль те пур. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан та вӑл ҫамрӑк хул-ҫурӑмне шеллемесӗр вӑрман касма хутшӑннӑ, окоп чавнӑ. Йывӑр вӑхӑт вӗҫленсен вӗренӗве малалла тӑснӑ. 1947 ҫулта вара ҫамрӑк артист Шупашкара ҫитнӗ. Шӑпи ӑна Чӑваш патшалӑх академи драма театрне илсе ҫитернӗ. Нумайрах вылясчӗ тесе ӗмӗтленнӗ вӑл. Ҫутӑ шухӑшсем кунран-кун пурнӑҫа кӗрсех пынӑ. Айтар, Нарспи, Юнлӑ туй, Сансӑр пурнӑҫ ҫук, Хура ҫӑкӑр, Ҫатан карта ҫинчи хӑмла ҫырли, Укҫа чула кастарать спектакльсенче ӑна тӑтӑшах курма пулнӑ. Борис Чиндыков ҫыравҫӑ вара Вера Кузьмина валли ятарласа «Хура чӗкеҫ» монодрама ҫырнӑ. Ӑна сцена ҫине кӑларма Чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванов режиссер пулӑшнӑ. Вера Кузьминичнӑпа ӗҫленӗ самантсем ӑна паян та вӑй-хал парса тӑнине калать вӑл. Вера Кузьминична Кузьмина манӑн чи ҫывӑх туссенчен пӗри пулса тӑчӗ. Вӑл манран питӗ нумай аслӑ пулин те, ӑслӑрах пулин те. Маншӑн чи ӑшӑ самант, чи пултаруллӑ самант вӑл Вера Кузьминична Кузьмина пӗччен вылякан спектакле, моноспектакль теҫҫӗ, Хура чӗкеҫ спектаклӗпеле. Турцие тухса халӑхсен хушшинчи фестивале хутшӑнчӗ. Ку вӑл пирӗн театр историйӗнче пӗрремӗш хут та юлашки хут пулчӗ хальлӗхе. Пирӗн театр тӗнче чикӗ урлӑ выляни. Вера Кузьмина общество ӗҫне те хастар хутшӑннӑ. Вӑл культура еткерлӗхне упраса хӑварас, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва парас тесе тӑрӑшнӑ. Ҫак тӗллевпе артистка тӑван ялӗнчи музее те экспонатсемпе пуянлатма пулӑшнӑ. Вӑл питӗ ҫепӗҫ калаҫатчӗ. Таса чӑваш чӗлхипе ҫавна калап. Хӑйне мӑнна хумастчӗ. Ватӑрах ҫынсем патне пырса ҫапла лӑпкаса илетчӗ. Пирӗн пек ҫамрӑкраххисемпе вӑл алран тытса калаҫатчӗ. Эпир унпа ӗнтӗ пӗр-пӗрне лайӑх пӗлнӗ. Яла килсессӗн вӑл музее кӗмесӗр пӗртте иртсе кайман. Тӑвай районӗнчи Энӗш Нӑрвашри историпе мемориал музейӗнче паян Вера Кузьминана халалланӑ кӗтес те пур. Артистка ятне асра хӑвармалли утӑмсем вара республикӑра татах та пулӗҫ-ха. Вӑхӑт иртсен Вера Кузьминичнӑсенчен те спектакль тенӗ пек хамӑр Чӑваш драма театрӗнче курма май пулӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та пурнӑҫ питӗ тулӑхлӑ пулнӑ. Пирӗн драматургсем, талантлӑ, талантлӑ драматургсем пур, вӗсем хавхаланса шутлаччӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Раҫҫейри Т плюс пӗрлешӳ 20 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кунта ӗҫлекенсем уява усӑллӑ ирттерчӗҫ. Ҫавра ҫула халалласа тавралӑха ешӗллетме тухрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енри энергетиксем те хутшӑнчӗҫ. Ҫут ҫанталӑка юратакансем Атӑл йышшинчи вӑрманта 11 пин ытла ҫамрӑк хунав лартрӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Регина Кубайкина сӗрӗмпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Ӑмӑртмалла тенӗ пек пӗрисем ҫӗр чаваҫҫӗ, теприсем хунав хурса пыраҫҫӗ. Хыра пӗлсе лартмалла. Ӗҫ хатӗрӗсемпе те тӗрӗс усӑ курмалла. Чи кирли тымарне амантма юрамасть, унсӑрӑн вӑл хӑрса ларӗ. Хуласене йывӑҫ акци ҫӗршыври 20 ял-хулара иртрӗ. Ку хисепе ахальтен суйласа илмен. Ӑна Топлюс компани ҫавра ҫулне халалланӑ. Ыркӑмӑллӑх акци кунӗнче пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫӗршывӗпе тӗрлӗ 50 пин йывӑҫ лартрӗҫ. Шӑпах компанире ҫакӑн чухлӗ ҫын вӑй хурать те. Эпир хамӑр юбилея ҫакӑн пек акципе ирттерме шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн компани яланах пӗтӗм акцисенче питӗ активлӑ хутшӑнать. Вот ҫут ҫанталӑка питӗ юратать пирӗн нумай волонтерсем. Вот паян эпир вунӑ пин йывӑҫ лартатпӑр. Питӗ нумай ҫын ӗҫсене пӑрахса тухнӑ паян вӑрмана. Вот хӑйӗн тӳпине ҫакӑнта ҫавӑн пек пурнӑҫлас тесе ҫут ҫанталӑка лартса хӑварас вӑрмансенче йывӑҫсем тесе. Т плюс пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 20 ҫул хушшинче пур станци те кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку ӗнтӗ сывлӑша вараламасть. 2023 ҫул тӗлне компанире пур оборудование те газ ҫине куҫарма тӗллев лартнӑ. Тавралӑха ешертекенсем йывӑҫ лартассине ырӑ пулӑма ҫавӑрма калаҫса татӑлчӗҫ. Хальлӗхе хунавсем ҫамрӑк-ха. Тепӗр темиҫе ҫултан вара Атӑл тепӗр енчи вӑрманта чуна кантаракан, шӑршӑ саракан хырсемпе ҫӑкасен илемӗпе киленме, шӑрӑх ҫанталӑкра вӗсен хӳттинче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ, палӑртаҫҫӗ Т плюс пӗрлешӳ ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.